Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa qudwatina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Sadhâjâ jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Orèng sè selalu memikirkan kebaikan orèng laèn panèka termasuk orèng sè ontong. Orèng sè bhâkal èpabhâjhrâ bân Allah èngghi panèka orèng sè peduli terhadap kebaikan orang lain. Mangkana Allah ka'dinto è dhâlem Al-Qur'an adhâbu, "Sènga' iyâ bân kabbhi rèya saling memperingati, padâ salèng paènga', polana manossa rè bânnya' loppana, manossa rè bânnya' salana, satèya teppa' marèna bisa kalèro. Malem mangkèn teppa' lagghu' bisa kalèro. Mangkèn ènga' lagghu' bisa loppa. Maka jangan henti-henti kalian saling memperingati, wa ulaika humul muflihun, dan merekalah orang-orang yang akan beruntung di dunia otabâ neng è akhèrat." Orèng mong-omongan, orèng acaca, orèng acarèta, ngèng-dungèngan, semua tidak ada gunanya. Sampèyan apol-kompol bân tarètanna, apol-kompol bân tatangghâna, apol-kompol bân orèng laèn, kassa' tadâ' ghunana kecuali yang dibicarakan tiga hal. Ca'èpon Allah, "La khaira fi katsirin min najwahum," tadâ' ghunana sè èkacarèta jârèya kecuali tello' hal. "Man amara bi shadaqatin," orèng sè ngajhâk pèlak, orèng sè ngajhâk lambâ' ka orèng laèn. Orèng lambâ' panèka pancèn palèng berrâ', maka pengaruhi orèng laèn malè bisa lambâ'. Baru carètana orèng panèka bân Allah èberri'in nilai, èberri'in ghânjhârân. Au ma'rufin, otabâ adhungèng bhârâng-bhârâng sè bhâghus, dâ' remma rencana-rencana, dâ' remma iyâ engko' rèma ta' lem bisa sè abhâjângnga duha, dâ' remma engko' ma' ta' bisa meningkatkan maca sholawat, dâ' remma engko' rèma pa ta' ghellem bisa berjamaah, dâ' remma engko' carana sè bisa dhâddhi bhâghus. Pembicaraan kalian adalah pembicaraan yang berharga di sisi Allah. Otabâ bânnè nyoro orèng asadhâka, bânnè acaca kabhâghusân, au islahin bainan nas, otabâ marokon orèng-orèng sè atokaran. Maka ketiga-tiga pembicaraan itu bân Allah èparèngè ghânjhârân. Mon laènna panèka, ta' aghuna, bhunten. Sampèyan aomong napa bhâi, ta' aghuna. Bahkan kadhâng-kadhâng mon kadhung talocor, pembicaraan panèka bisa madâteng dhusa. Orèng masènga' orèng laèn panèka, ghânjhârânèpon lebbi rajâ daripada orèng aperrang fi sabilillah. Orèng aperrang fi sabilillah panèka manabi zaman lambâ', peperangan antarana orèng Islam bân orèng kafir. Kita malaèn orèng laèn, ngajhâk bhâghus orèng laèn, ghânjhârânèpon lebbi rajâ ètèmbhâng ghânjhârânna noro' aperrang. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, ghânjhârânna orèng aperrang rèya padâna bân copa. Ghânjhârânna orèng ngajhâk bhâghus ka orèng laèn, alanglang jhubâ' lakona orèng laèn, padâna bân tasè'. Coba sampèyan acopa ka tasè', apakah ada perubahan? Tentu sama sekali tidak berubah. Karena bânnya'an aèng tasè'na ètèmbhâng bân copana. Cè' rajâna ongghu ghânjhârânna orèng-orèng mon ngajhâk bhâghus ka orèng laèn. Cè' rajâna ongghu ghânjhârânna mon bisa alanglang terhadap kajhubâ'ânna orèng laèn. Kèng ghun polana ghulâ bân sampèyan hampir tidak peduli, ta' sa'-ngarassa'aghi ka orèng laèn. Nèka sè èmaksod bânnè tor-ngatorra odi'na orèng laèn, bhunten. Nèka sè èmaksod bânnè noro' por-nyampor ka kabâdâ'ânna orèng laèn, bhunten. Abâ' panèka kèng polana andi' kawâjibhân dâri Allah, bahwa setiap umat Islam wajib mempengaruhi orèng laèn kaangghuy nyemma' ka Ghustè Allah, kaangghuy ajhâuwin daripada laranganèpon Ghustè Allah. Hukumma wajib, tarètan. Kita bânnè ro'-noro'a ka orèng laèn, bhunten. Anu napa ma' noro'a ka orèng laèn? Ma' noro' ikut campur terhadap keluarga orèng laèn, apalagi pribadi orèng laèn. Jhâreng ghulâ bân sampèyan ngurusin abâ' dhibi' kadhâng ta' bâbâ, ngurusin keluarga dhibi' kadhâng sossana ta' lajâk. Tapè nèka bânnè urusan pribadi. Panèka urusan aghâma, urusan parènta dâri Allah, bahwa kita èpakon bân Allah untuk mengajak orang lain berbuat baik, alanglang orèng laèn aghâbây kajhubâ'ân. Orèng panèka manabi pas sama sekali ta' peduli atas kajhubâ'ânna orèng laèn, atas ma'siyat sè èkalako orèng laèn, maka dhâggi' panèka kemaksiatan itu akan merajalela. Ma'siyat kabbhi rèng-orèng sè bâdâ nèka pas dhâggi', mon pas sobung orèng sè tokang nga'-pasènga'. Mon pas sampè' marata kajhubâ'ân panèka, ampon bânnya' dhusa-dhusa sè èkalako bân orèng neng è alam dhunnya, khawatir orèng panèka bân Allah èsèksa kabbhi. Lambâ' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èparèksanè sareng para sahabat. "Kanjeng Nabi, bâdâ'â bencana yang bisa melanda dâ' ka sadhâjâna orèng sakota misalèpon, otabâ sakabupaten, satu daerah, pas èpatadâ' kabbhi bân Allah?" Bisa. Kalabân cara ponapa, Kanjeng Nabi? "Bitahawunihim wa sukutihim ala ma'asillah," jika mereka sama sekali tidak peduli terhadap maksiat yang dikerjakan orang lain. Kaulâ bân sampèyan ngèrèng pabhâghus, tapè ta' cokop ghân panèka, bhunten. Orèng alako dhusa panèka, mon ta' èpapaddhâng, nèka bân Allah coma èsèksa bi'-dhibi'ân. Orèng ma'siyat mon ta' èpatao ka orèng, maka dhusana, sèksana panèka coma ka orèng panèka. Tapè mon ma'siyat panèka pon èpapaddhâng bân orèng, apa polè pas tadâ' orèng sè masènga' terhadap ma'siyat panèka, maka bân Allah lantaran ma'siyat panèka, orèng sadhisa bân Allah bhâkal èsangsèya kabbhi. Kaulâ bân sampèyan mungkin pada saat ini terjadi. Èsangsè napa kaulâ bân sampèyan? Mungkin kaulâ bân sampèyan èsangsè rejhekkè kaulâ bân sampèyan ta' ghellem barokah. Alako bhânteng tolang sèyang bân malem, è kemma hasèlla jhâ' ta' lem hasèl. Teng-tabhânteng kaulâ bân sampèyan alako, kemma jhâ' ta' lem andi' ponapa. Otang pagghun sajân tamba bânnya'. Kolè' padahal la sajân celleng, tengnga panèka pon sajân pèthok. Tapè abâ' ma' ta' lem cokop, ma' ta' lem nyaman. Mungkin kita panèka dhusa ka Allah lantaran kaulâ bân sampèyan tidak merubah orèng laèn dâri jhubâ' ka bhâghus, dâri sè loppa ka enga', dâri sè jhâu ka semma'. Mungkin kaulâ bân sampèyan enga' panèka, tarètan. Kaulâ bân sampèyan kepala rumah tangga, bapa' panèka tidak pernah peduli terhadap perilaku istri, tidak pernah peduli terhadap perilaku na' potona, èsangsè sakeluarga bân Allah, ta' ghellem èpanyaman, ta' ghellem èpabhunga. Sènga' kaulâ bân sampèyan jhâ' kaloppaèn ka panèka. Pengaruhi orèng laèn salaèn abâ' kaulâ bân sampèyan, kaangghuy semma' ka Allah, kaangghuy ajhâuwin laranganèpon Ghustè Allah. Ghustè Allah ka'dinto pernah adhâbu ka Nabi Yusya bin Nun, "Nabi Yusya, engko' bhâkal maancor ommaddhâ bâ'na 40.000 dhâri orèng sè ghus-bhâghus, 60.000 dhâri orèng sè jhubâ'. 40.000 orèng sè bhâghus, 60.000 orèng sè jhubâ'. Èpaancor kabbhi bân ko'. Nabbhi Yusya bin Nun mator ka Allah, "Ghustè, manabi orèng sè jhubâ' ta' ponapa, Ghustè. Ma' orèng sè 40.000 sè pan-mapan, sè nyembhâ ka ajunan panèka ma' èparosaka jhughân, ma' èsèksa'a jhughân, aponapa, Ghustè?" "Fama balul akhyar, kadhi napa orèng sè ghus-bhâghus?" Allah adhâbu, "Karena mereka tidak pernah sakit hati, tidak pernah marah, ta' pernah peggel mon bâdâ orèng ama'siyat ka Allah." Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon ghun awirid malolon, ngajhi Qur'an malolon, ashalawat malolon, abhâjâng malolo, ta' ambu sakalè sè ibâdâ, tapè orèng laèn ètèngghâl bân kaulâ bân sampèyan, maka kaulâ bân sampèyan mungkin bân Allah bhâkal èsèksa'a. Mon ta' neng è dhunnya, mungkin neng è akhèrat. Mon ta' paddhâng sèksana, mungkin kaulâ bân sampèyan lambat laun kaluwarga ta' èpanyaman, rejekkè ta' èpacokop, senneng ta' lem èberri' senneng, sossa malolon odi' panèka. Introspeksi, barangkali kaulâ bân sampèyan ta' pernah adakwah, ta' pernah ngajhâk bhâghus ka orèng laèn. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, kaulâ bân sampèyan mon ngajhâk orèng laèn, jhâ' ngantos neng è compo'. Èlmo panèka mon bhâsa mangkèn, kodhu èdhârâghi, kodhu jhâjhâ'âghi, kodhu door to door, kodhu amaèn ka orèng. Maènèn, tamoyèn orèng-orèng sè korang mapan, orèng-orèng sè loppa ka Allah, tamoyèn, jhâ' ngantos neng è compo'. Supaya agama panèka bisa merata. Coba mangkèn padâna rèng wal-juwal karo, rèng adhâghâng karo. Lambâ' rèng adhâghâng panèka cokop neng è compo'na. Orèng dâteng. Mellè kabbhi orèng. Pasar jân lèbâr, mangkèn buru ka pasar kabbhi. Sè neng è compo' pon ta' patè èbelli. Mangkat ka pasar kabbhi. Èghibâ ka nya'-bânnya'an orèng dhâghângan. Ya' ko' andi' ès cop-cop. Coba rèng congo' rèng juwal pentol karo. Mon pas ghun adhâghâng neng è compo'na, lè panghasilan sakonè'. Mon ta' rogi, pojhur ghânèka ghi. Èghibâ ngangghuy sepeda pancat, entar ka sakola'an, entar ka SD, entar ka SMP, entar ka TPQ, entar ka Indomaret, entar ka Basmalah, entar ka nya'-rammèna orèng, rèng aparlo coba congo', anu napa ka'rowa rèng aparlo ma' bâng-nabâng, juwâlna ma' lè paju. Mon neng è bengko ko', sapa sè mellèya? Oh, dissa' bâdâ rèng aparlo, mangkat, èghibâ juwâlna. Paju ta' paju urusan dhâggi', sè penting orèng bânnya'. Padâ bân kaulâ bân sampèyan ngajhâk orèng laèn, jangan menunggu di rumah, toronèn orèng laèn, pengaruhi orèng laèn, sopajâ aobâ sè jhubâ' ma' lè bhâghus, sè bhâghus ma' lè sajân mapan. Terros ajhâk orèng laèn, jhâ' lo-malolo neng bi'-dhibi'ân. Mangkèn sajân ghâmpang orèng lè-mellè. Dâri pasar mangkèn ngallè ka pembelian online. COD, ta' ènggi? Majâr neng è roma, coba congo' neng è pasar, ta' rèng bâk seppè. Rèng mellè kalambhi tellasan ghi' buru. Sè bânnya' tep-ketepan pinggir jhâlân, rèng juwâl sepatu, rèng juwâl sandal. È dimma ma' ghun orèng lèbât malolo ma' ta' ambu? Orèng la mellè ngangghuy HP. Mempermudah orèng laèn semakin ghârus. Padâ bân kaulâ bân sampèyan, tarètan. È dâlem adakwah, ngajhâk bhâghus ka orèng laèn, jhâ' kala cara. Ajhâk dâ' remma carana sè kèran bisa noro', dâ' remma sè kèran bisa bhâghus, ngangghuy pèkkèran, ngangghuy cara, pakè metode, supaya kaulâ bân sampèyan andi' ghânjhârân, andi' amal, bisa ngajhâk orèng laèn aghâbây bhâghus. Sampèyan ompama mentuk kerupuk, pas acarèta orèng laèn, maso'. "Eh, ta' ollè can kèna." Kodhu bisa ngoca' sanèka. Jhâ' sèng sampèyan ghâddhâng pas enga' mènnya'. Bilâ acaca orèng, "Arè sangghun ta' ollè can rè. Kèng dinah ko' mon ta' dâ'iyâ ko' ta' èajhâk polè," jhâ' dâ'iyâ ro kan? Neng è ghâl-tegghâl, neng ako-lako, neng è bâ-sabâ. Karo kadhâng dhâddhi sarenyet kadhâng. Acaca orèng laèn, arasanan orèng laèn, abâ' kadhâng sadar, "Oh iyâ, arè can ta' ollè. Tapè masa' engko' pas bi'-dhibi'ân, pas èkamoso ko' dhâggi'. Adâ, ma' tako' èkamosowa orèng. Sè penting Allah nyaman. Sè penting bân Allah tennang, orèng laèn nèka ngamoso biyasa." Coma kèng ghun carana malaèn orèng panèka bâdâ carana. Sopajâ ta' mengganggu ka orèng laèn, sopajâ ta' mangoso' ka orèng laèn, bâdâ carana. Ngajhâk nèka andi' cara tersendiri. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, è dhâlem kètab Jawahirul Lu'lu'iyah ka'dinto èterrangaghi bahwa orèng mon ngajhâk orèng laèn panèka ada dua. Pertama, kaunun nasihati birifqin litakuna aqraba lil qabul. Carana ngajhâk orèng laèn ma'lè bisa ètarèma bân orèng harus disampaikan dengan bahasa yang lemah lembut. Sekali lagi, ngajhâk orèng laèn, masènga' orèng laèn, panèka kalabân bahasa sè super lembut, ngangghuy bahasa sè cè' alossa, sè palèng alos. Imam Syafi'i adhâbu, "Man wa'adha akhahu sirran," pasèra orèng sè malaèn orèng laèn, mon urusan pribadi ghi, masènga' orèng laèn kalabân cara tek-ngètek, kalabân cara on-laon, kalabân cara rahasia, bânnè èbâlâi neng nya'-bânnya'an orèng, faqad nasahahu wa zanahu, berarti orèng jârèya betul-betul menghendaki baik ka orèng laèn. Bâdâ orèng laèn misalla ajhâlân, bu-ibu asalebbârân umpama. Duh, arè ta' nyaman jâ, kèna ta' lebur jâ rèya. Dhâggi' sampèyan bânnè èbâlâi teppa'na neng è muslimatan. Eh, aro salebbârân malolo ro. Bânnè sanèka. Èbâlâi ètamoyèn, èkèntarè ka bengkona, èbhântaèn, èto'-koto'èn, angghuy salanjhângan makè ta' asalebbârân. Makè la ta' notop aorat jâ' sampè' dâ'-pandâ' dâ' iyâ, umpama. On-laon. Bânnè èomomaghi neng è bânnya'an orèng. Akadhi mangkèn ghulâ umpama, nèka ghulâ abhânta bi'-dhibi'ân, pas bâdâ bi' ghulâ sè èbukka' aèbhâ misalla, èsebbhut nyamanna, ghulâ nèka bânnè masènga', ghulâ bânnè ngajhâk bhâghus ka orèng laèn, tapè ghulâ membuat orang lain itu malu. Oh, arè sè cerrè' ya neng dâ'-adâ' ya arè, arè bâgiyân la nga' ghâruwa. Nèka bânnè masènga' nyaman, justru matodus orèng laèn. Mon bâdâ orèng laèn aghâbây kajhubâ'ân, lakukan dengan cara baik-baik, kalabân cara los-alos. Mangkana olama lambâ' panèka, mon bâdâ, bânnè pidatowan tapè ghi, mon bâdâ sè kalèro, nèka èmaènèn. Èmaènèn. Mangkana, bânnya' è kèyaè ghulâ bân sampèyan kita mengenal, entar kon orèng nèka sè jhubâ' dhâddhi bhâghus, sè ta' abhâjâng, èmaènèn malolo, èkèntarèn malolo, sampè' dhâddhi bhâghus. Oh, arèya bhuto awirid rè, èkèntarè malolo, èajhâk malolo, sehingga dhâddhi kenceng awirid. Itu bagian daripada dakwah, dakwah bisirri, dakwah sè saongghuna enga' nèka. Kalabân cara ghus-bhâghus. Bahasa mon masènga', on-laon. Jhâ' pakasar, sanajjhân ka ana' dhibi'. Cong, misalla ka ana'na, "Jhâ' lako ajhâlân, Cong, mon malem, Cong." Bahasanya èpanyaman. Bânnè paètak-sentak, "Pola akopok kakè, Cong. Pola matana ta' peddhâng kakè la, iyâ. Pola ghun rajâ kacèthak, jârèya bâu ta' maso', bhunten." Apa polè bâ malaèn sambi arak-orak, ta' maso'. Bâlâi ana' kalabân bhâghus. Jhâ' aorak, karna mon aorak nèka bânnè malaèn. Justru nèka nyaman matodus orèng laèn. Begitu ca'èpon Imam Syafi'i. Dâ' remma carana malaèn? Pertama, pakai bahasa yang paling lembut. Bahasa sè cè' mabânna, sè cè' sopanna, yang menyentuh ke hati. Bânnè pakè emosi, ta' langkong. Rèng towa kadhâng ka ana', mon ana' nèka bâk nyangkowal sakonè', rèng towa nèka kadhâng bânnè malaèn mulus, tapè malaèn emosi. "Kakè ta' ghenna, korang ajhâr, èla èpasakola bân ko', èpamondhuk bân ko'." Bukan begitu, Pak. Malaèn itu ke siapa pun dengan cara yang halus. Pola jhâ' dâ' iyâ pola, Cong. Pola mon maghrib abhâjâng ghâllu, baru bân pas kalowar, umpama. Lebih mengerti. Buh, todus ka bapa' ko', bapa' nyaman ka engko'. Iyâ jhâ' ghighir malolo, Pak, sambi berri' pèssè polè. Ghighiran 24 jam. Ka pèssè cerrè' sampèyan. Mon ta' èjhungka'aghi tèng la seppo sampèyan ghi. Ke siapa pun sama, Pak. Perlakukan orang lain sebagaimana kita memperlakukan diri sendiri. Ajhâk orèng laèn ka bhâghus kalabân bahasa yang lemah lembut, yang super. Sampèyan misalla ka ghuruna, ghurun kan padâ manossa biyasa, pakai bahasa yang halus. Karena kadhâng kan bâdâ polana kalambhina kèyaè umpama sangset. Ah, kassa' teggor. Jhâ' sampè' todus bânnya'an orèng. Cangkolang ka'dinto pasemma' ghâruwa, jhâ' paora, "Tad, kalambhina lopot, Tad," bânnè sanèka. Saporana. Dâremma? Lopot kancèngnga. Oh, iyâ, pasang. Sanèka. Jhâ' ko'-tako', iyâ pakai bahasa yang halus. Padâna bân sampèyan adhâ'âr sareng para kèyaè. Wah, kèyaè bâdâ butèrra misalla neng è bibir, ah. Pakai bahasa yang halus. Jhâ' pakasar, "Dâ'remma dhâ'âr sampèyan, Tad, ma' èpos-tapos dâ' iyâ, Tad. Jârèya paleppa'na ko' ajâm neng èlong ajâ," bânnè sanèka. Pakai bahasa yang halus. Cangkolang ka'dinto. Dâremma? Mèra èlongnga ka'dinto. Wah, dâ' iyâ, oh iyâ, anon ko' ajâm ghi' buru ko'. Ternyata neng compo'na Pa' Slamet bânnya'an bhâbâng mèrana, yâ arè mèra ko' yâ. Kosong ngalakè tisu sanèka. Jhâ' pas ngoca', "Buluna èlongnga lanjhâng, Tad." Bânnè dâ' iyâ, Pa'. Pamapan. Bahasa nèka pasaè. Pasaè. Polana kancana obân misalla, Pa', èbukka' songkon bân sampèyan. Jhâ' pas sanèka, ma' apa? Ma' tadâ' sakalè dimban la. Jhâ' sanèka. Empon. Pakai bahasa yang baik. Sakèrana nyaman ka orèng laèn. Mangkana para ulama nèka ketika adakwah, menerangkan hukum kadhâng ta' ngoca' haram ka masyarakat. Ta' ngoca' haram, bhunten. Padahal hukum haram. Ma' ta' ngoca' haram, ma'lè bisa ètarèma kalabân nyaman. Bahasa nèka ma'lè mapan, mon mapan ètarèma bân orèng. Bâdâ orèng atanya, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tad, ghulâ nèka ta' bisa mon akodhungan, ghulâ sowab ghulâ. Dâremma mongghu sampèyan?" Jawaban sè nyaman kadhi napa? Haram napa bhunten, Tad? "Mon ghulâ nèka korang saè." Nèka jawaban ngettop. Bânnè paèghi-règhi, "Wah, haram, naraka, naraka." Ta' bisa, bhunten. Ta' bisa, ta' noro', jhâ' dinah la naraka malolo, Ustad, ro. Li-sakuli orèng entar ka pasar, "Oh, haram, haram." Dibudin bân orèng èkoca', "Ya, Ustad haram dâteng." Orèng èharamaghi kabbhi. Bahasa mengajak pakai yang bagus, yang halus. Pola nyamanan anu pola. Nah, sanèka pakai bahasa seperti itu. Dhâddhi ulama kadhâng ta' adhâbu haram, tapè adhâbu cora' korang saè. Pola saèyan sanèka. Nèka saongghun neggor, nèka saongghun masènga' kèng bahasana bahasa yang halus. Sanèka carana malaèn orèng. Dhâddhi bânnè pas èca'-koca'èn orèng laèn. Sampaikan. Adapun orèng ta' noro', ghi' ta' masalah, bhunten. Saèyan akodhungan ghi'an, Bu, ngangghuy sè lanjhâng ka rowa. Dinah ra, tèngghâl ta' ponapa pon. Jhâ' ngoso', ghi. Jhâ' ngoso'. Tugas kita hanya menyampaikan. Adapun orèng laèn ta' noro', tidak masalah. Ta' kodhu, bânnè kawâjibhân ghulâ bân sampèyan manoro' orèng, bânnè. Tugas kita hanya menyampaikan, ngajhâk bhâghus ka orèng laèn, pakai metode, pakai bahasa yang paling baik supaya orang lain tidak sakit perasaannya. Pakai bahasa itu. Urusan noro' ta' noro', bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan. Coba sampèyan enga', lambâ' orèng sè palèng mengamankan Kanjeng Nabi pasèra? Pamannya Kanjeng Nabi yang bernama Abu Thalib. Abu Thalib panèka ta' Islam, bhunten. Kèng mon bâdâ orèng kafir la-nyala ka Kanjeng Nabi, Abu Thalib mengangkat pedang dan bersuara, "Sapa orèng sè agangguwâ Muhammad, engko' kalèngkaèn kaadâ', engko' patè'è kaadâ'. Mon mennang atokar bân engko', silakan Muhammad ganggu." Padahal Abu Thalib tidak beriman ka Kanjeng Nabi. Karena bâkto wafatta, para' sèdhâ Abu Thalib panèka èajhâk bân Kanjeng Nabi, "Wahai pamanku, he paman, torè sampèyan mangkèn nèka pon sakaratul maut. Ngèrèng sampèyan maos la ilaha illallah, iman ka Allah. Mon sampèyan bisa maos la ilaha illallah, kalimat panèka sareng abdhina bhâkal èpadhâddhiyâ saksè neng è ajunna Allah ghu'-lagghu'." Tapi apa yang terjadi? Abu Thalib terpaksa tidak membaca syahadat. Abu Thalib tidak membaca kalimat tauhid dan mati dalam keadaan tidak iman kepada Allah. È dhâlem sèttong keterangan èterrangaghi, Abu Thalib matèna tidak mati Islam, tidak mati membawa iman. Padahal nèka pamanna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi man-ngoman mara, "Paman, sampèyan mangkèn matèya, sampèyan mangkèn wafatta, pabânnya' maca la ilaha illallah, diulang-ulang." Tapè Abu Thalib pagghun awèng, "Enjâ'. Sèngko' rèya ratona orèng Quraisy, sèngko' todus èpakowa'a dhâggi' ka orèng-orèng kafir Quraisy sè bâdâ neng è Mekkah." Artèna ponapa, tarètan? Ghulâ bân sampèyan ta' bisa aberri' hidayah. Ta' bisa aberri' hidayah ghulâ bân sampèyan. Bisana ghulâ bân sampèyan ngajhâk bhâghus ka orèng laèn, alanglang ka jhubâ'na orèng laèn. Urusan hidayah, urusan noro' ta' noro', mutlak nèka urusanna Allah. Padâna sampèyan alako, padâna sampèyan usaha, atanè, adhâghâng, ajhuwâlân, nèka kawâjibhân ghulâ bân sampèyan. Hasèl nèka urusanna Ghustè Allah. Sampè' bân Allah èdhâbuin, "Innaka la tahdi man ahbabta." Muhammad, bâ'na ta' bisa jâ aberri' hidayah ka orèng-orèng sè èkacintaè, sè èkasennengngè, bân sè èkanèserrè bâ'na. Ta' bisa. "Walakinnallaha yahdi may yasha." Coma Allah sè bisa aparèng hidayah. Kan'an pottrana Nabbhi Nuh ta' noro' ka Nabbhi Nuh. Istrinya Nabi Lut, rajina Nabi Lut menentang ka Nabi Lut. Abana Ibrahim, Nabi Ibrahim, ta' endâ' sè anyama Azar, ta' endâ', kan. Dhâddhi bânnè polana pasèra-pasèra, urusan hidayah nèka urusanna Ghustè Allah. Kawâjibhân ghulâ bân sampèyan tèngghâl ghu'-ghângghu' padâpa' ka'dinto ka orèng laèn. Jhâ' bu-ambu ghulâ bân sampèyan. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, carana ghulâ bân sampèyan sè nomer duwâ', ketika masènga' orèng laèn, abâsaghi abâ'na dhibi', posisina abâ' nèka abâsaghi. Mangkana, dhimèn Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, panèka ghi' bâkto pemuda, nèngalè orèng seppo awudu' panèka sala. Sala pawudu'na. Jhâ' sakènga mangkèn mungkin apa, mowa kaadâ', marè mowa pas cèthak misalla. Otabâ massowèn mowa ta' dâpa', ta' samporna. Massowè cèngkol, massowè tanang ta' dâpa' ka cèngkol. Awudu'na sala. Imam Hasan dan Imam Husain panèka sepakat, "Mayu', pa'-eppa' ro kèntèrèn mayu', aro sala mon awudu'." "Iyâ, mayu'." Kemudian Sayyidina Hasan panèka adhâbu ka orèng seppo panèka, "Pa', ghulâ sareng alè' panèka awudu'â ghântènan. Marèna, Pa', nilai sareng sampèyan, è ka'emma wudu' sè palèng mapan, sè palèng ghântheng, nilai, Pa'." "Iyâ la, Cong," ca'èpon rèng seppo panèka. Awudu' Imam Hasan. Marè nèka Imam Husain awudu'. Pas adhâbu Imam Hasan panèka, "Kadhi napa, Pa'? Sè ka'emma wudu' sè palèng mapan?" Napa dhâbuna rèng seppo panèka? "Ana wallahi, engko' rèya, Cong, demi Allah, orèng sè ta' bisa awudu' kalabân teppa'." Nèka adâ'wa nèka, ghi. Carana mon malaèn orèng seppo, bânnè pahèdap-ghârâdap. Dâremma, Pa', kakè jhâ' la dhâpok ngajhi, jhâ' la obân kakè, la akompoyan maghi pagghun nga', bânnè sanèka. Carana malaè orèng laèn panèka tidak serta-merta kalabân mulut, bisa kalabân tingkah laku. Bahkan dhâbuna Imam Ghazali, "Lisanul hal afsahu min lisanil maqal." Tingkah laku itu lebih berarti daripada omongan. Malaèn orèng secara tidak langsung aberri' conto ka orèng laèn bhâghus, nèka justru peringatan dakwah sè palèng mapan. Sampèyan ngajhâk binèna umpama entara berjamaah, otabâ sampèyan ngajhâk binèna atahajjud, Bapa'. Jâgâ kaadâ' sampèyan, atahajjud kaadâ', nèka nyamana dakwah. Dakwah bil hal, dakwah kalabân tingkah laku. Lebbi tajem ètèmbhâng ngangghuy lèsan. Bu-ibu nyoro ana'na akodhungan, akodhungan kaadâ' sampèyan. Nah, sanèka maksodda. Jhâ' aca-acan orèng can kana ambu, jhâ' acaca kaadâ' sampèyan. Sanèka maksodda. Tunjukkan bahwa kita itu berperilaku baik. Yang kedua, ghulâ bân sampèyan ngabâs ka abâ' ghulâ bân sampèyan, mon ghulâ bân sampèyan mampu lanjutkan. Mangkana ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Man ra'a minkum mungkaron," sapa orèng sè nganalè bhârâng ma'siyat, arèya kodhu èpasènga' kalabân tello' cara. Pertama, kalabân tanang. Mon ta' mampu tanang kalabân lèsan, mon ta' mampu lèsan kalabân atè. Artèna, orèng mon bâdâ ngalakonè ma'siyat, kodhu èteggor, tidak boleh dibiarkan. Mon bisa bân tanang, silahkan bân tanang. Pasèra sè berhak kalabân tanang? Mungkin kalau dalam pemerintah panèka, mungkin pemerintah. Mon è dâlem rumah tangga, mungkin bapa'. Mon è dâlem kellas, mungkin ghuruna. Mon è dâlem pabrik, è dâlem kakaryawanan, mungkin kapalana. Pengaruhi orèng laèn. Nèka berhak merubah kemungkaran panèka kalabân tanang. Mon ta' bisa kalabân tanang, wajib malaèn kalabân lèsan. Eh, pola jhâ' dâ' iyâ rapa. Pola on-laon rapa. Pola jhâ' dâ' iyâ kana'. Pola nyamanan dâ' iyâ kana'. Harus, jangan dibiarkan. Ketika tanang ta' mampu, lèsan ta' bângal sè madâpa'a ka orèng laèn, maka hati, ini yang terakhir, hati tidak boleh setuju terhadap maksiat orèng laèn. Atè kodhu ingkar. Bâdâ orèng mèsalla can sè ghellâ' alako jhubâ', kaulâ bân sampèyan kodhu ingkar. Arèya ta' ollè, can. Kè engko' ghi' ta' bângal sè ngoca'a. Engko' ghi' ta' bisa sè ngobâ. Harus. Mon pas sè terakhir, atè kaulâ bân sampèyan ta' peggel, atè kaulâ bân sampèyan noro' parcajâ mèsalla, maka perlu dipertanyakan iman kaulâ bân sampèyan. Sènga' ghi, ada tiga cara. Pertama, kalabân tanang, bagi pejabat-pejabat, bagi yang berkuasa, pak guru, kepala rumah tangga, kepala dalam organisasi, berhak mengatur, merubah kemungkaran dengan tangannya. Kalau tidak mampu, di antara kita, rubah kemaksiatan itu dengan cara lisan. Teggor, sapa orèng laèn, tamoyèn orèng laèn, ajhâk ngobrol orèng laèn. Ketika kedua-duanya tidak bisa, maka kita harus ingkar dengan hati. Ta' ollè noro' senneng atas kajhubâ'ânna orèng laèn. Ta' ollè noro' mengiyakan atas kajhubâ'ânna orèng laèn. Sabâb mon kaulâ bân sampèyan membiarkan maksiat panèka, orèng sè dhâr-bhendhâr neng-enneng, maka ghu'-lagghu' orèng sè alako jhubâ' bhâkal nyangka kalakowanna bhendhâr. Orèng sè ta' akodhungan bân sampèyan ètorot, maka ghu'-lagghu' bhâkal bâdâ asumsi, bhâkal bâdâ pèkkèran, ta' akodhungan ta' arapa. Orèng sè arokan pandâ' ètorot, maka ghu'-lagghu' panèka bhâkal bâdâ pèkkèran, arokan pandâ' ta' arapa, bhendhâr. Orèng ta' abhâjâng neng è tegghâl karo dhuhur bân asar ta' molè, mon ètorot, ghu'-lagghu' bhâkal andi' pèkkèran ta' abhâjâng dhuhur, ta' abhâjâng asar, bhendhâr. Orèng nipo orèng entar ajhuwâlân neng è pasar, ajhuwâl bhârâng, orèng èco-koco, ngèco' tèmbhângan, ngèco' otakerran umpama, mon ètorot, ghu'-lagghu' bhâkal ngoca' bhendhâr. Maka kaulâ bân sampèyan tidak boleh diam, terus pengaruhi orèng laèn. Carana bâdâ duwâ'. Pertama, kalabân lembut. Nomor dua, pakai bahasa yang paling sopan. Saka'dinto keterangan sè bisa bhâdhân kaulâ padâpa'. Malar mandhâr kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èparèngana kabârâsân bân kasalameddhân, èparèngana tekka hajhât sadhâjâna. Atè kaulâ bân panjhennengngan sareng Ghustè Allah moghâ-moghâ èparèngè kowat iman bân Islamma. Kaulâ bân panjhennengngan sakaluwarga moghâ-moghâ tep-teppa è dhâlem iman bân Islam. Kaulâ bân panjhennengngan mandhâr ta' èpamangmanga dâ' ka aghâmana Allah, mandhâr èpacinta'a dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, kaulâ bân panjhennengngan mandhâr ta' èpamatèya bân Allah, kecuali kaulâ bân panjhennengngan abhâkta iman bân Islam, matè husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.